Imang hai khlaiwi nwng ani langmao phaiwi. Imang hai khlaiwi nwng ani langmao phaiwi. Hamjago hwnwi advertise khlai kwlangma hai khlaiwi phaiwi nwng ano kobor khai kwlangkha. Ang nono bwswk poito khlaiwi tongmani, ang nono bwswk poito khlaiwi bwkhao aswk nwng bai kha kolok khlaiwi. Nini bai ani hamjakmani kini khlaiwi buphang tolao achugwi swmai chwng rwlaimani thwiyasakni nwng le ani, ang le nini hwnwi. Aswk bwkhao nwng ano tabuk kosto khai rwui kwlangwi thangkha. Nwng bai kwnwi swmai tanglaimani kokrokno nwngba kisa phano muitu kwrwi kha de. Tamoni nwngba ano aswk dukho ba rwlangkha. O bwkhao aswk ani bwkha kosto, aswk tektorokno nwng kisa phano bujina nailiya da.